Mae chwilfrydedd creadigol yn prosiect arloesol gan Celfyddydau Sban mewn partneriaeth â Gofal Preseli, Cwmpas, Pafs a Bwrdd Iechyd Hywel Dda. Defnyddio niweithdau dan arweiniad artistiaid i archwilio'r anghydraddoldebau sy'n wynebu cymunedau gwledig a Chymraeg yn Ngogledd Sir Benfro gan ganolbwyntio ar ofalwyr, pobl ifanc a phobl dros 50 oed. Cawsom ein hysbrydoli gan bam o chwilfrydig yw plant ifanc. Rydym yn gofyn hyd at 120 cwestiwn y dydd yn 5 oed, ond erbyn i ni gyrraedd 10, dim ond 6 cwestiwn y dydd rydym yn ei gofyn. Nod chwilfrydedd creadigol oedd adfywio'r ysbryd chwilfrydig hwnnw. Drwy'r celfyddydau, gwnaethom annog pawb i ofyn mwy o cwestiynau am y lles a'r strwythurau sy'n ei cefnogi gan greu diwylliant o fynegiant cymunedol. By'r artistiaid Gemma Greenhope a Hannah Rounding yn arwain gweithdai celf ddigidol ar gyfer pobl ifanc, gan archwilio themau fel huniniaeth, cartref, cymuned a gofal. Gan ddefnyddio apiau hygyrch am ddim, daeth y gweithdai un tro hyn yn lleoedd bywiog ar gyfer sgwrsio a chwarae creadigol. Roedd y galw am fwy o weithgareddau fel hyn yn ysgubol. Roedden nhw hyd yn oed yn gofyn os oedden ni'n gallu dod bob wythnos. Golygwyd y gweithiau celf anwyddiedig o'r gweithdai hyn yn ffilm fer, gan arddangos creadigrwydd a lleisiau ein ieuenctid. Canfyddiadau allweddol. Trafnidiaeth. Heb fws neu riant, mae llawer o ardaloedd yn anghygyrch. Gwasanaethau. Mae diffyg gwasanaethau a mannau penodol i ieuenctid yn rhywstredig. Cymuned. Maent yn gwerthfawrogi diogelwch ac arferion cymunedau bach. Natur. Mae llawer yn teimlo cysylltiad cryf â natur a ddangosir yn ei gwaith celf. Creadigrwydd. Roeddynt yn mwynhau gweithgareddau creadigol y tu allan i'r ysgol, sydd fel arall yn gyfungedig. Arweiniodd Dai Ford a Fran Evans sesiynau celfyddydau gweledol i ofalwyr gan ddefnyddio collage fel man cychwyn ar gyfer sgwrs. Roedd y sesiynau hyn yn rhoi seibiant mawr ei angen a chyfle i gysylltu ag eraill mewn sefyllfaoedd tebyg. Creoedd y grŵp collage ringweiddiol, enfawr dros 2 fetr o led, gan fynd i'r afael a phynciau pwysig fel trafnidiaeth, gofal iechyd ac unigrwydd. Mae'r darn trawiadol hwn yn wledd weledol ac yn fwrdd negeseuon pwerus ar gyfer pryderon a gobeithion y gymuned. Canfyddiadau allweddol. Trafnidiaeth. Mae angen i wasanaethau ddod ati nhw oherwydd diffyg trafnidiaeth. Gwasanaethau. Mae gofalwyr yn cael eu llethu ac yn ansicr ble gallan ddod o hyd i gymorth. Cymuned. Mae nhw'n ei chael hi'n anodd amlacio ac yn gwerthfawrogi cwrdd â gofalwyr eraill am gefnogaeth. Natur. Ni all ofalwyr fynd at fannau gwyrdd oherwydd diffyg trafnidiaeth, cyfrifoldebau, rwystrau cyfforol neu ariannol. Creadigrwydd. Roedd collage yn ei helpu i fynegu emosiynau a cysylltu ag eraill. Gwahoddodd yr artistiaid Nia Lewis ac Imogen Mills gyfranogwyr i ddod â'u prosiectau trysio neu archwilio technegau trysio arddiniadol. Roedd y gweithgareddau meddylgar a rhythmic hyn yn sbarduno trafodaethau ar gartref, gofal, cymuned a lles. Roedd yr ymgysylltu ar gyfrwng a'r amlacio wedyn yn holl bwysig, heb orfod poeni am gyfrifoldebau pob dydd. Cafodd meddyliau, dyfyniadau a straeon o'r sesiynau hyn eu pwythw ar leiniau bwrdd brodwaith gan greu tapestri o ffyfirdodau a breuddwydion cymunedol. Canfyddiadau allweddol. Trafnidiaeth. Mae'r unigedd sy'n dod pan allwch ar ei mwyach yn rhy frawychus i lawer o bobl hyd yn oed feddwl amdano. Gofal. Mewn cymunedau Cymraeg eu iaith, mae gofal yn fwy integredig i fywyd bob dydd. Cymuned. Mae hybiau cymunedol yn hanfodol ar gyfer cysylltiad a lles. Creadigrwydd. Roedd gweithgareddau creadigol yn ei helpu i rannu straeon yn ddienw ac yn gyfforddus. Roddodd chwilfrydedd creadigol le yn ei gyd i oedi bod yn creadigol a myfyrio ar y gofal ar gefnogaeth yn ein cymunedau gwledig. Trwy droi mynegiant artistig yn sylfaen i distoliaeth weledol hygyrch, nod y prosiect hwn yw lliwio polisi lleol a phwyso am newid hir dymor.